Witajcie moi mili, dzisiaj w klimatach mocno premium. Chciałoby się aż powiedzieć złote, a skromne. Ale raczej takie piaskowe i bardziej platynowe. A zresztą złoto, platyna, to i to na bogato. Porsche Panamera 4, rocznik 2022, wersja, proszę bardzo, Platinum Edition. Ajajajajaj. W dzisiejszym filmie skoczymy sobie na próbę autostradową, ale najpierw przyjrzymy się tej maszynie z bliska. Później myślę, że zmierzymy ją też raceboxem. Egzemplarz ten jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu, a został on wyprodukowany w 2022 roku. Także jest to druga generacja Porsche Panamery i w dodatku poliftowa. Oczywiście mamy wiele wersji Panamer. Taka podstawowa, no to jest Panamera po prostu. Tutaj mamy Panamerę 4, czyli po prostu Panamera z napędem na wszystkie koła, ale spokojniutko. Ten samochód mimo wszystko fajnie się odpycha. Wprawdzie waży 2100 kg, ma 330 koni mechanicznych, ale naprawdę jest ok. Tym bardziej, że mamy tutaj silnik taki jak w Audi RS4. A wiecie co to oznacza? Że te 330 koni to takie zblokowanie. Ale o silniku porozmawiamy sobie trochę później. Pierwszy raz na kanale gości u mnie Panamera MK2. Jedyneczka była jakiś czas temu. Bardzo mi się ten samochód podobał. Był z V8, tutaj 6 cylindrów. Lakier mamy tutaj jakby taką troszkę kawkę z mleczkiem, troszkę jakby szarość, plus różne platynowe akcenty. Spójrzcie na to koło. Spójrzcie na tą dokładkę. No widziałem pod ostatnim testem Panamery, że zdania są podzielone co do wyglądu tego samochodu, ale naprawdę mamy tutaj, myślę, że taki korzystnie wyglądający, fajnie skonfigurowany egzemplarz. Raczej taki, wiecie, Platinum, Luxury może. Nie wygląda on raczej tak wyzywająco, a bardziej elegancko. No z tej perspektywy właściwie prawie każdy Porszak, no taki niższy oprócz SUV-ów, wygląda bardzo podobnie. Charakterystyczne reflektory wycinające, tutaj światło do jazdy dziennej, bodajże też z kierunkowskazem na dole, no i wloty powietrza, no też tutaj prawdziwe Porsche, chłodnice widać. Tutaj mamy radary do tempomatu aktywnego i systemu antykolizyjnego. Prawdziwy wlot i prawdziwy wlot. Tutaj też byśmy tak patrzyli i tak myślimy, kurczę, chyba 901. O nie, ale większa ta dupka troszkę jest, ale mimo wszystko bardzo zgrabna. Taka oto lampa, szaro, jakby srebrno-czarna. Tutaj emblemat Porsche wtopiony. No i Panamera 4. Podkładka rejestracyjna Sportmile. No, był ten samochód kontrolnie w Sportmile ostatnio, właśnie konkretnie przed próbą autostradową, by wszystko sobie posprawdzać, zweryfikować i tak dalej, wiecie. Zdrowizna. Też od razu w Sportmile można byłoby sobie tutaj podnieść moc w tym samochodzie. Jak to jest 2.9 biturbo, tak jak w RS4, RS5, no to z 330 koni myślę, że 500 tutaj można mieć. Zresztą Boże, kto jest motoryzacyjny i siedzi w internetach, no to Sportmile na 100% kojarzy. No. Nawet tutaj aktualny właściciel myślałby właśnie program silnika oraz skrzyni biegu zrobić, ale myślę, że no nie wiem, jak ktoś kupi ten samochód, no to będzie mógł sobie to zrobić właśnie. No dobra, ale co to jest właściwie to Platinum Edition? Czym w ogóle ta wersja się wyróżnia i charakteryzuje? Wersja Platinum Edition była dostępna w Panamerze 4 oraz Panamerze 4 i Hybrid. Ponieważ po prostu jest to raczej taka edycja luksusowa, nie jakaś taka wyczynowo-torowa. Jest to właściwie taki pakiet. Elementy wzornictwa Satin Gloss Platinum, taka platynowe wstawki oraz poszerzone wyposażenie standardowe. Na przykład mamy tutaj aktywne zawieszenie, bo Panamera normalnie mogła wychodzić taka bez aktywnego zawieszenia, więc mamy tutaj też pakiet chrono. Witam, będzie prezentacja właśnie zaraz na próbę autostradową, tylko już tak patrzę na tą pogodę, taki kapuśniaczek. Tutaj akurat widzowie Macanem podjechali, pozdrawiamy szerokości. Porszaki jak najbardziej petrolheadowe auta, ale na czym to ja skończyłem? Pakiet Platinum zawiera automatycznie przyciemniane lusterka boczne, reflektory matrycowe LED z systemem Porsche Dynamic Light, czyli po prostu system plus nawet, czyli po prostu wycinające. Różne jakieś bajerki typu wspomaganie parkowania, kamery, tak jak mówiłem, platynowe wstawki, ale też takie 21-calowe piękne felgi. Też jest to taka satynka jakby, tak jak u mnie w M550i, coś takiego. Panoramiczny dach, czarne szyby, inne końcówki układu wydechowego i tylne lampy, czy to można powiedzieć jedna lampa, jest to taki pasek, prawie że light bar exclusive design. Nie no, jest to auto dopchane, naprawdę sprawia takie konkretne wrażenie. Zajrzyjmy sobie do bagażnika. Bagażnik jest tutaj bardzo duży. Jest to
Panamerki są ogólnie praktycznymi Porszakami. Wnętrze, nie wiem jak to w kamerze będzie ujęte, ale nie jest raczej szare, a takie lekko brązowawe. Bagażnik ma tutaj pojemność prawie 500 litrów. Do bagażnika nie dość, że mamy fajny dostęp tutaj po bokach, też są jeszcze takie miejsca. Boże, co tam, jakiś gentleman, coś tego. Pasuje dżentelmeństwo do panamerstwa. Felgi 21 cali. Te felgi ogólnie są stworzone właśnie dla tej wersji. Z tyłu opona 315/30, z przodu węższa 275/35. Jezu, 275 z przodu i 315 z tyłu. Zajrzyjmy do środka. Najpierw zobaczmy sobie do tyłu. Oczywiście mamy tutaj dociąganie, no co wy. Aha, obwódki okien polakierowane w połysku na czarno też są właśnie elementem pakietu tego. No i tutaj jak otwieramy drzwi, no to jest aspiracja naprawdę do segmentu F, bo zobaczcie, mamy tutaj taki jakby taki ogranicznik, ale nie w jakimś takim jednym miejscu, wiecie, że tak się tak kołysze drzwi. Nie, jak zostawimy drzwi, tak po prostu one są. No to jest już tak jak w S-klasie, BMW 7 czy Audi A8. Wnętrze, no to też tutaj jak w segmencie F, to jest to ekskluzywny samochód, świetnie wykończony. Wszystko tutaj jest miękkie, obszyte skórą. Te dekory, proszę bardzo, no ślicznie, naprawdę ślicznie. Przedział pasażerski z tyłu, skóry tutaj w jednych miejscach gładkie, w drugich perforowane. Nawet to wszystko jest takie, powiem wam, mięciutkie. Wejdziemy do środka. W sumie możemy wejść, tylko odpalę samochód, bo tutaj jest dostęp komfortowy i fotel cofnął się do tyłu. Oczywiście Porsche, no to... Ale panie drogi, no dzieje się tutaj, ale przejdźmy na razie do tyłu. No i to było zaskoczenie, gdy po raz pierwszy testowałem Panamerę pierwszej generacji. Mieszczę się tutaj sam za sobą. To musiałbym troszkę fotel bardziej, troszkę lekko podsunąć. Nie wiem, czy on mi się podsunął trochę do tyłu znowu, czy nie. Ciekawe, bo Panamery bardziej kojarzą się jako takie sportowe samochody, a nie limuzyny, czy tam no, liftbacki, czy tam fastbacki, jak zwał, tak zwał. Wiecie o co chodzi. Widok z perspektywy pasażera z tyłu. Nawiewów tutaj też jest całkiem sporo, czy to po bokach, na dole, po środku, podgrzewane fotele z tyłu, a czy kanapa, ale wiecie, tutaj jest ten tunel tak poprowadzony. Ciekawe, nie, jest to 5-osobowy samochód, już widzę po pasach. Proszę bardzo, rzut oka na tapicerkę. Podsufitka też jest brązowa. No i drewno i różne błyszczące elementy, błyskotki chciałem powiedzieć, też można. Wnętrze ogólnie jest bardzo tradycyjne, od razu widzimy, że jest to po prostu Porsche, szczególnie po tych licznikach, po kierownicy, no i projekt deski rozdzielczej też porszakowy, czy to będzie 911, czy jakiś Cayenne, czy Panamera, jest podobnie. I boczek drzwiowy z przodu, taka sama sytuacja jak z tyłu, wszystko, dosłownie wszystko jest tutaj w skórze, nawet jak się przyjrzymy, no to widać po prostu przyszycie. Platinum Edition, no i fotele. Ta wersja ma w standardzie fotele komfortowe, regulowane bodajże w 14 płaszczyznach, są bardzo wygodne. Tak jak mówiłem, nie takie super sportowe Porsche, a bardziej ekskluzywno-komfortowe. Nie no, auto ma mały przebieg, więc co, nie ma tutaj praktycznie w sumie żadnego zużycia. Tak, tutaj mieści się prawie 2-metrowy petrolhead, pozycja za kierownicą nawet w sumie mógłbym, troszeczkę tak bardziej pionowo i kierownicę do góry, elektrycznie regulowana. No mieszczę się tutaj naprawdę świetnie. Ilość miejsca, pozycja za kierownicą, widok z perspektywy kierowcy. Od razu tutaj rzuca się w oczy head up. No i proszę, widoczność jest nawet spoko, no troszeczkę mniejsze szyby, ale chyba nie aż tak małe jak w CLS-ie. Mamy tutaj też po środku, proszę, taki zegareczek. Tutaj też do zmiany trybów jazdy, tryby jazdy. Może od razu sobie zobaczmy. To jest taki normalny tryb. Sport, Sport Plus, Individual. No i jeszcze tutaj, gdy przyciśniemy sobie tą rolkę, no to jest taki Sport Response. Kierownica multifunkcyjna, manetki, nawet aluminiowe, zimne takie. Słyszycie? Jezu, ale platinum. No manetki, to wszystko jest tutaj takie zbliżone trochę do Audi, do takich lepszych wagów jakby. No tutaj jest zupełnie wszystko już inaczej. Tutaj klapki trochę jak w Phaetonie. W Phaetonie to w ogóle takie klapy były suwane, ale to jest też otwierane elektrycznie. No wiecie, chodzi mi o nawiewy. System multimedialny, no tutaj się szczerze mówiąc aż tak nie bawiłem. Sport Chrono, proszę bardzo. Samochód. Jakieś tu tam widzę, troszkę lagi są, ale graficznie to wszystko bardzo ładnie wygląda. Android Auto, Apple CarPlay, jakieś aktualizacje. No dobra, nie będziemy tutaj wiedzieć, bo Boże Święty, no. Porsche, a ja tutaj ekranikiem będę się bawił.
Proszę bardzo. Ale bogactwo, ale bogactwo. No i tutaj mamy już wielki taki panel, właściwie z przyciskami takimi no dotykowymi już. W Panamerze poprzedniej generacji był chyba rekord tutaj przycisków, ale były one fizyczne. No, tutaj utwardzenie zawieszenia, kontrola trakcji. Jest to haptyczne. No przynajmniej fizyczna jest regulacja temperatury czy też nawiewu. Tutaj jeszcze takie skróty do systemu multimedialnego, na przykład Climate. No i tu proszę, tutaj będzie kieptacka. Tak jest, ale chyba nie ma tutaj systemu, Boże święty, systemu palącego, zestawu dla palących. Panamera, uchwyty na kubki, mniejszy i większy. No i tutaj jeszcze podłokietnik. No i Panamerkę musimy sobie przeparkować, bo tutaj będzie jakiś przeładunek. Jeszcze zajrzymy sobie pod maskę. No to po parkingu, wiecie, to można tutaj bez pasu. Ale jaki dźwięk nawet. Otwieramy. Jednostka, tak jak wcześniej mówiłem, 2.9 biturbo, V6, ale to wszystko tutaj jest ostro obudowane. Moc 330 koni mechanicznych, moment obrotowy 450 Nm, ale no mówię, kurczę, ten silnik jest mało wysilony. Tak, dobrze słyszycie, skoro w RS4 ma 450 koni mechanicznych i RS4 przecież jeszcze można sobie zchipować, no to tutaj, no proszę Państwa, w takiej normalniejszej Panamerze, ale przed liftem było tutaj 3.0 V6 biturbo, ale tam silnik był z Audi S4. Przedlift miał też 330 koni mechanicznych, a S4 354, także też był delikatnie taki jakby, no jak się tam mówi, zblokowany, stłumiony. Automatyczna 8-stopniowa skrzynia biegów dwusprzęgłowa PDK. Wiecie co, tak jeszcze w ściągawkę tutaj sobie zajrzałem. Według dowodu jest 2140 kg, a według ADAC na pusto maszyna waży 1975 kg. Nie wiem komu tutaj wierzyć. W każdym razie, jeśli mowa o przyspieszeniu do pierwszej setki, 5,3 sekundy bez pakietu chrono ma taka Panamera. Tutaj jest pakiet chrono, więc powinno być tutaj według deklaracji producenta 5,1. Aha, bo chyba Wam nie wspomniałem, Panamera 4, no to mamy tutaj napęd na wszystkie koła oczywiście. Jako iż jest dzisiaj dość chłodno, bo 3,5 stopnia na plusie, lekko wilgotno, no to z trakcją nie powinno być tutaj problemu. No, elegancko. Właśnie to jest Porsche, kurczę. To jest Porsche. A prędkość maksymalna to 268 km na godzinę. W ogóle zbiornik paliwa 90 litrów pojemność. No i dobra, i myślę, że to by było na tyle. Jeszcze może jakiś soundcheck i przenosimy się pod autostradę. Jesteśmy na miejscu, maszyna fajnie sobie furczy i burczy, ale tutaj jakieś kontrole trwają, sprawdzanie. No nie wiem, my tutaj ewentualnie sprawdzić sobie będziemy mogli 100, 200 i 200, 250. Myślę, że możemy ruszać. D, od razu damy sobie tryb Sport Plus. W ogóle te liczniki, że ja Wam ich tak nie pokazałem wcześniej. Zobacz, tutaj mamy dwa ekrany po bokach, tutaj jeszcze po środku też taki mały, ale obrotomierz jest tutaj analogowy. Patrzcie, na przykład sobie tutaj zmieniam, o, jak mapka wygląda, jak lusterko, coś takiego. No i dobra, skasujemy sobie tutaj zużycie paliwa. No i myślę, że możemy startować. Spokojniutko. Tu niech sobie panowie dokończą kontrolę. Jeśli mowa tutaj o napędzie na wszystkie koła, no to jest on jakby taki inteligentny. Większość czasu jedziemy tutaj 90% napędzani na tył, a 10% zaledwie na przód. Jest tutaj takie pokazanie tego wszystkiego. O, teraz na przykład. No i dobra. Ojejku, tutaj nie włączyłem chyba jeszcze. No i dobra, myślę, że możemy cisnąć. Ach, że wcześniej tej kamery nie włączyłem, ale to nic. Ta jest ważniejsza. No i dobra, 15
i 16, 100-200 i to by pasowało mniej więcej jak na 330 koni mechanicznych. Wręcz to nawet niezły czas byłby, że ten samochód trochę waży, ale ja tutaj bym jeszcze ten response sobie włączył i sprawdził to jeszcze raz za chwilę. No ale może nie tutaj. Tutaj jest trochę za duży ruch, za wiele się dzieje. Dobra, tutaj wyjdzie wprawdzie troszeczkę lekko z górki, ale ciśniemy. Akurat powinno starczyć nam czasu na 100-200, na luzie. No, minus 1,4%, akurat teraz 14,5 sekundy, no to tak mniej więcej będzie te 15 z groszem. No i nie sprawdziłem, jaki dzisiaj mamy wiatr. Można cisnąć? Można cisnąć. No i dobra. I tutaj odpuścimy chwilę. 260 km na godzinę już było. 200-250, widzę 26 sekund. Dobra, depniemy sobie po zawrotce. Nawet wiotki Kazio, nie luźny Ryszard, no 180 km na godzinę. Dam sobie tutaj tryb normal. Sprawdzimy prędkości obrotowe. Też tutaj widzę spoiler, jest wysunięty ciągle, jak jedziemy z takimi prędkościami. No i dobra, dajmy na to. Niskie tu będą prędkości obrotowe, strasznie niskie. No to 140, takie 1830 obrotów, 120, ale to już 7 bieg będzie, czy dobijemy jeszcze jakoś, nie, 8, jak się jedzie łagodnie to 8, no trochę ponad 1500 obrotów, coś niesamowitego i 100 na 8 biegu, to już musimy naprawdę łagodnie z gazem, żeby nam nie zbiło do 7, no to 1270 albo 69. Co tutaj się teraz dzieje, proszę Państwa? Czyżby blokada autostrady? Nie. Nie, puszczają. Jakieś kontrole? Cholera wie, co tutaj się dzieje. Nie, jakieś prace po prostu na drodze przebiegają. No zobaczymy. W ogóle jak tutaj stoimy ze zużyciem paliwa, temperatury, wszystkie oleju i tak dalej. 29. Także nie tak źle. Soundcheck, dajemy sobie tryb Sport Plus. To jeszcze wciśniemy. Nie, no ładnie chodzi. O, i blow-offik słychać. Taki dźwięk typowy dla Porsche. Jeśli mowa o prowadzeniu, no to taka Porszawka fajnie się nawet prowadzi, szczególnie gdy sobie, usztywnimy sobie zawieszenie i to na drugi poziom. No teraz to w ogóle się ona nie przechyla. Szczerze mówiąc, jak w ogóle tego nie włączymy, nie aktywujemy tej funkcji, to nawet troszkę potrafi się bujać. O, jest tutaj zawieszenie w ogóle pneumatyczne, z tego co widzę, nawet nie wiedziałem, auto się obniżyło. Tutaj mamy taką ikonkę. No tak, dlatego może być taka różnica pomiędzy tymi wyborami trybu pracy zawieszenia. Myślę, że tutaj możemy cisnąć tryb Sport Plus. No i dobra. No mam nadzieję, że jeszcze troszkę się tutaj bujniemy, ale takie 250 to już trzeba się tutaj bujać. 15,28 i teraz 0. 1% z górki, no to równo 15,28. Zwolnić, jakieś GLE tutaj wyprzedza. Miejmy nadzieję, że zjedzie. Zjedzie. Bardzo ładnie. Ale teraz to nawet sztywno jest, normalnie podskakujemy tutaj. Muszę odpuścić, bo jest troszkę tutaj
Za duży ruch niestety. Kurczę, zobaczymy, czy prędkością maksymalną uda dzisiaj nam się pojechać. Niepotrzebnie tam chyba zwolniłem na odcinku specjalnym. Mogłem się bójnąć, no. Może za długi tam nie jest ten odcinek, ale jest trochę z góry. Tutaj potrzeba już do prędkości maksymalnej dłuższego po prostu odcinka i tyle. No nie, i dzisiaj nie będziemy już chyba bardziej deptać. Jest troszkę tutaj już za duży ruch. Także to by było na tyle. No w dzisiejszym odcinku prędkość maksymalna, nie tego samochodu, ale tego odcinka to 260 km na godzinę według GPS-u. I 100-200-0-100 zmierzone. Zużycie paliwa 21,1. Myślę, że jest komplet. Mam nadzieję, że ta ekskluzywna, jak najbardziej ekskluzywna próba autostradowa Wam się podobała niesamowicie. Piękne auto. Więc pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.